Yawqghaq navluf dawqtawq ma lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawsanr Miqyaer aqduimaf-anr sheuqghae naeqlaf mirnae, iqnan lafkhoer ghawqni tiqghaq tirghaq ghaqyur geufmawf mir-a lawq. Iqnan ghaqyur geufmawf-eu dawq-aq, guiqlanq zani mr-eu shar-eu jeq laer ghaqyur geufmawf nya lawq. Aqdui yawdaef daef heu guiqlanq yawqghaq navluf za mawf mir-a lawq. Aqjeq mr sar khawf ni-a guiqlanq huiq-awr nae, aqgeu gar ir khawf ni-a guiqlanq huiq tsawrhaq nga laer, aqgeu gar ir lawr khawf ni-aq, arhu nawr-aq, guiqlanq huiq nga bur le-or laer pyaev mawf mir-a lawq. Guiqlanq huiq de laer, guiqlanq huiq mar de laer, dawq heudawq maqcaev ni yawqjawr navluf aqduimaf ngaeqluf ma lawr. Khoermirnae, guiqlanq zani mr-eu shar-eu jeq laer heu aqjox yamr la laer, haeqnymr Jarlif-anr tiqpov gui-awr nae ghaqyur geuf kar-euq-aer lawq. Nyiq Sanqpaq yawhuiq 4, 8-anr nae-euq 17 lafkhoer mar mar aernar 37-anr keuvni-euq yagaq garkawv heu-aq lawr. Erlirsaer hawr-eu Surneq meuq-anr jawr-eu de, yaqmiqyaq tiq ghaq garkawv pyeuf-eu mae lawq. 8-anr nae 17 keuvni haeq ngar gui ma lawq. Tiqnan keuvlar ngae, Surneq meuq-anr Erlirsaer ir-euq mae. Khoergar jawr-eu Surmuiq muiq-eu zaqmiqzaq tiq ghaq aqyawf-anr jaqbyawr lawrnaeq-euq mae. Khoerngae pov nae nar, Surneq meuq-anr aqyawf khar ir ngae, zaqmiqzaq khoerghaq-euq nymr-anr dzaq-eu dawr-eu mae. Zaqmiqzaq khoerghaq-aq, aqyawf-euq khaqdzerzaq-anr aernaeq-eu, Aqdui paeqzaq nymr-anr tiqkhaeq maqtaq ni lar-eu tsawrhaq heughaq, muiq-eu shawr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga laer ngar siqduq-eu ma. Aqyawf kharlar ngae bijawr naq-eu gharduq, nymr khoertav arlawr lawryaq tiq lawr tsov-awr, javciq tiq ciq, hawqjae tiq jae, nuirmanq tiq manq hawr-eu, cirkhmq tiq khmq bijav kar-eu. Tiqnan keuvlar ngae, Surneq meuq-anr Erlirsaer oe-awr, aqyawf jawr-eu kuvlawv khoerlawv-anr davler-awr ghaqnaq naq-euq mae. Aqyawf-euq zaqkhav Geqhaqzir-anr zaqmiqzaq khoerghaq kurlaq ir-awq laer aqyawf aernaeq-euq mae. Zaqkhav khoerghaq zaqmiqzaq khoerghaq-anr kurlaq-awr, aqyawf-euq maeqshi yawfluf mae. 13. Khoerngae, Geqhaqzir-anr aqyawf aernaeq-eu, Zaqmiqzaq teughaq aqdui loq-eu jeq cawba naeqlaf-euq arpoeq aqyawf-anr ngar aqjeq yajanr khofnaeq nmr laer narhaq ir sher. Sanqpaq-anr maqaer, guirmaf khoertav uvlanr-eu ghaq-anr maqaer, aqyawf gharduq-anr tiqjeqpaq bi aermawf-eu jav-eu maqsiq. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Ngar khar loq-eu jeq dawqtawvluf, ngaq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq heudeuq jawrgar jav jir mae, jav jir ma. Geqhaqzir-anr Erlirsaer par narhaq-euq tawv-aer ngeur nar, aqyawf gharduq ngar aqjeq yamr naeq nmr. Geqhaqzir aer-eu, Zaqmiqzaq heughaq aqli tiq li-iq maqjawr-aer, aqyawf-euq khaqdzerzaq khawf tsawrmawq mawqlar-euq mae. Erlirsaer aer-eu, Aqyawf-anr heugar bilar sher. Khoerngae, zaqmiqzaq khoerghaq ghovkhaeq-anr yawfluf-eu mae. Erlirsaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Naqyaf khof heu yamq keuvlar ngae, nawq-euq bawkhanr-anr aqli tiq li ciqluf taef-a. Zaqmiqzaq khoerghaq aer-eu, Ngaq-anr tov-aer jaqmyawf taqmyawf naeqlaf. Nawr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq mae. Aerkhawf, Erlirsaer nae kharaer-euq lof-aer, yawqkhof yawq aryamq khoeryamq keuvlar ngae, zaqmiqzaq khoerghaq aqli tiq li ciq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq huiq mar de. Jarlif heudeuq lafkhoer aqduimaf-anr mawrlar-eu tiq ma. Guiqlanq zani mr-eu shar-eu jeq laer nar, Surneq meuq-anr jawr-eu zaqmiq aqbur smrmuiq smrbaw laer aertaq-aer lawq. Aqyawf yawdaef daef gar aer lef nar, Shiqshaq jir paw-aq, aqyawf-euq khaqdzer-aq khawfni mawqlar-euq mae lawq. Jarlif khoer boftaq-euq mawqlar-awr nae, aqyawf-aq yawqjeq navluf tsawrmyanr-iq jav, pyurshuir-iq jav, yawqjeq navluf jav jir-euq laer mawrlar nga lawq. Tiqjeq maqloq laer mawrlar nga. Aerlawr khawfni aqyuif nyir deuq yawdaef daef-eu lafkhoer arhu yir mar-aer ngar jeq-aer lawq. Zaq maqjawr nar, pyurshuir armyav jav-awr nae aqjeq laer par ghae lawr khawfni-aq, aqcawq-euq maeqshi teughaq smrmuiq muiq mae laer khawfni-aq, yawqhar yawqha khawf ngeur, aqcawq maeqshi khawf ngeur, zaqyo maqjawr aqli maqjawr nar, teughaq Miqyaer nae yaqkhaer yaq tsawrhaq jeq nga, guiqlanq maqbaw nga haeq laer aer-a. Khoermirnae, yawdaef daef-eu lafkhoer aqjeq mawf-a hawr, aqbur teubur hawr-eu teu pyaeq-a, pyurshuir loq-eu maqngeur laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae nar, Erlirsaer khawfni-aq, aqyawf sanqpaq-anr maqaer, ngeur nar guirmaf-euq aqyuif deuq-anr maqaer, aqyawf-euq aqyuif deuq-anr tiqjeqpaq bingaeq-awr nae tsawrmyanr bimuiq ma laer biya ma laer, ngar ngaeqnaeq nya ma laer yaqmiq aqbur heughaq khawf aernaeq haw-a. Aerlawr khawfni, yaqmiq aqbur heughaq khawfni, yaqmiqzaq surnaeq-eu, yaqmiqzaq heughaq khawfni aernaeq mae. Ngar tiqjeq maqpar loq ma de laer, jir paw loq-eu jeq ngar javluf ma laer, byan ma laer. Aerkhawfni, Erlirsaer-anr caw tae-eu, ngeur nar Erlirsaer nae-euq ghaqya khaer laer nga lawr, aqyawf-anr cawba ghaq laer aer-eu khoer-aq, Geqhaqzir laer kur-a lawq. Nar-aq sher, aqjeq loq nga laer aerkhawf maqloq jer. Aerkhawfni, Geqhaqzir ghaq aer-eu, Erlirsaer-or laer, aqyawf-aq tiqjeqpaq yawqjeq nav jav khawf-aer aqli maqjawr nga laer, zaqyo maqjawr nga laer, aqyawf-euq zaqkhav jir-aq khawf mawqlar nga laer aernaeq-euq mae. Khoermirnae, tov mar-iq, Erlirsaer aernaeq-euq mae lawq, kurlaq-ir laer, ngar aqyawf-anr dawq guiqlanq bif-a laer. Nav yaf khof heu yaf lafkhoer nawr aqli tiq li-a ciq taef-a laer, Surnaeq meuq-anr jawr-aq yaqmiq aqbur khoerghaq-anr aernaeq-euq mae. Yaqmiq aqbur khoerghaq khawf maqjan coer-a. Aqjeq mirnae aqyawf-euq khaqdzer-aq khawf mawqlar. Aqyawf khawfni smrmuiq smrbaw baw khawfni zaq maqjawr-eu mir-a lawr. Aerkhawfni aqjeq-aq, aqjeq ya-euq nga laer nar, aer-eu lof-aer yawnyir 17 lafkhoer, yawqkhof yawqkeuv lar ngae aqyawf aqli tiq li ciq-euq mae laer mawrlar, ya ciq mae laer. Aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae aqbur heughaq yawqjeq nav javlawr khawfni, aqyawf nuima maqshir lerni aqyawf loq-eu jeq guiqlanq zataq laer, guiqlanq khoer-aq zaq mae de. Aqyawf gharduq-aq zaq mae. Aqjeq mirnae zaq-euq ya-euq nga laer nar, 8-anr nae-euq gar 17 lafkhoer de mawrlar-eu tiq hmq, aqyawf-aq Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer Erlirsaer bae hawdov-awr nae, Miqyaer gar-anr tsawrhaq nga, yawmuiq yawshawr tsawrhaq tiq ghaq nga laer aqyawf-aq aqyawf-anr Erlirsaer haq, Erlirsaer khar ir ngae, aqyawf-anr kurkur-aer dzaqbyawr lavdawv dawv-aer aqyawf nymr bi yaf. Aernar, nyiq jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae yawnyir 9 lafkhoer mawrlar-eu nga laer nar, aqyawf-aq, aqbur heughaq nar, Miqyaer tsawrhaq nga laer cawba mawf-eu, de, cawba mawf-eu nuima-anr, aqjeq laer cawba mawf nga laer nar, yawnyir 9 lafkhoer mawrlar mae lawq. Or laer Miqyaer-euq tsawrhaq heughaq yawmuiq yawshawr nga laer ngar hawduq maqjeq. Aqyawf-anr khar oe gar khar oe ngae bi yaf gharduq, arlawr lawr yaq tiq lawr nymr laftav pawtsov-awr nae aqyawf bi yaf kar-eu laer aqyawf khaqdzer-anr aernaeq nae, aernaeq ngar sanr aqyawf khawfni laeqhmq jir mae. Yawnyir 11 lafkhoer Erlirsaer khawfni-aq, tiqpov par oe ngae aqyawf nae laeqhmq taq gar yaf ler mae laer mawrlar-a lawq. Khoermirnae, aqyawf-aq Miqyaer tsawrhaq-anr cawba-awr nae, Miqyaer tsawrhaq-anr cu nae, Miqyaer tsawrhaq loq-eu jeq-anr bifnaeq-euq mir-aer, aqyawf loq-eu jeq ya-euq mae laer mawrlar de nyir deuq. Iqnan aernaeq mawf mir-a lawq. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq heu ghawqmyani jawr-a. Miqyaer-euq gar mr-eu aernar, saqlaq deuq taef maqngeur-a lawq. De gar mr yaf deuq yawqghaq navluf, Miqyaer paw laejae heu. Aernar, huiqdzaeq dzaeq-eu tiq maqhaeq Erlirsaer khoerngae zir lafkhoer-aq, aqyawf Miqyaer nae khaer-awr nae, Irsaqleqlav Yurdav mirkhanq-anr Miqyaer dawq bingaeq-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr ha-eu baqdanae, Miqyaer-euq tsawrhaq loq-eu jeq bif-eu baqdanae, aqyawf yawdaef daef-eu lafkhoer, Surnaeq meuq-eu jawr-eu myavbur heughaq, aqyawf yawqjeq yawqjav mar laer beu laeq, tiqjeq maqloq laer. Aerkhawfni Geqhaqzir hawmawr nae aqyawf-aq loq ngar laer hawmawr-aq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, iqnan tiq ghaq tirghaq ghaq yurgeuf kar-eu siqyaq jir paw daefnya-eu deuq lawnmr-aq, yawqjeq navluf Miqyaer guiqlanq za nae maqloq gar dur mae lawq. Aerlanr khawfni, tiqjeq, aqdui yawdaef daef lafkhoer-aq, tiqjeq taef meuq-eu armyav jeq khawf loq-eu jav mir-a lawr. Khoer baqdanae aqdui maqjav-eu jeq, aqdui maqlof-eu jeq, aqdui maqya keuv-eu jeq-anr Miqyaer mawrnya mae laer aernaeq mawfnya. Aqdui Miqyaer-euq tsawrhaq-anr Miqyaer-euq gar laejae-aer nae, Miqyaer-euq tsawrhaq yawmuiq haq-anr nae aqdui laejae nar, guiqlanq khoerya mae laer haeq surnaeq-eu aqma tiq ma aqyawf arnavni geufmawf-eu zaq aqyawf khawf maqjan siq. Nawr nav yaf khof zaq tiq ghaq ya ciq mae laer aqyawf khoer dawq khoerdawq yagaq ngae nawr maqjan nae maqngeur nawr aqyawf laqkhaq arnavni caer-euq. Aqli parbi ciq laer aer-eu aerlawq. Arnavni poeq nae arnavni arpoeq khar dawq nga teu. Arnavni laqkhaq caer ler-eu aqyawf maqjan coer-a. Nawr Miqyaer tsawrhaq ma ngaq-anr jaqmyawf ngaq-anr laqkhaq caer ni ngaq-anr tov taq aernaeq laf laer aer-eu aerkhof naeq dawq-a teu. Aerlawr khawf ni haeq garmawr yir cirsif lafkhoer mae. Yawqkhof yawqkeuv ler ngae, aqyawf-euq bawrkhanr zaq aqli tiq ghaq ya ciq mae laer, Erlirsaer nae aer-euq lof-aer tawv laer keuvle nae guiqlanq ya jeur mae. Aermawf-eu tiq ma iqnan tiqpov navnav Miqyaer guiqlanq ya mawf-awr nya laer aqdui mr lawr khawf ni aqdui tiqpov nav ngaer bif-euq ya lawq. Aqdui nae ya jir-eu khawf maqnoeq sharduq-eu ya khoer baqdanae ya-euq nya laer maqnoeq ni tiqpov ya-eu khawf ni maqnoeq keuvni hawq ghae nya-eu Miqyaer guiqlanq lawr. Aermawf-eu tiq ma aqyuif nyir deuq-or iqnan Surnoeq meuq-eu jawr-eu yaqmiqzaq heughaq aqyawf poeqdzaeq dzaeq-eu khavdzaeq dzaeq-eu tiq hmq za-awr nae, aqyawf zaqyo ya-awr nae, aqyawf zaqyo tiq ghaq ciq-a de. Aerkhawf ni gar par gui ghae nar-aq, Miqyaer khawf ni ghaqkhav-eu tsawrhaq-anr de tiqpov nav lawqhawr jeq jav aer lawq. Guiqlanq za-euq nar, aqyawf daefzir khawf ni Miqyaer khawf tiqpov nav lawqhawr jeq jav. Aqjeq lawqhaw-a laer nar, tsawrhaq heughaq-anr bae Surnoeq meuq-eu jawr-eu yaqmiq aqbur heughaq-anr aqjeq lawqhaw-a nar, Miqyaer zaqhuiq lar gaq-anr garma cannya lar gaq-a. Yaqgar gui nar yasiq mae lawq. Za ir-awr nae ir ngae jawr-eu duq nanlar nya-a gar nae zaq-aer ghaq shir-euq mae laer mawrlar de. Arnavni nuima cawv-eu nyir deuq, Miqyaer nae parbi naeqlaf-awr nae, aryamq tiq ghaq ngeur bifdaef nae parbi shir-euq aer lawq. Aerlawr khawf ni aqyuif nyir deuq, haeq heugar nyiq sanqpaq yawhuiq yaef tiq nae kof lafkhoer haeq gar par gui ghae nar mawrlar-a lawq. Yawqjeq navluf lafkhoer aqyawf khawf ni shir nga laer, Erlirsaer nae bifnaeq-eu zaq aqli tiq ghaq shir nga laer aqyawf maqbyaer dzae ni Miqyaer khawf-iq guiqlanq maqshar ni, Erlirsaer-awr maqnoeq keuvni maqghae-aq heughaq. Aerkhawf aqyawf khawf ni Erlirsaer jawrgar caev ghae-aer nae, maqmawr maqtaq laer caev ghae-aer nae, par yawqgar yawq jawrgar le-awr nae Erlirsaer maqoe maqoe nar khawf, aqyawf nymr oe nae aqli-eu ghaq ghawrtav guiqlanq bi sharle law laer, khoerghaq nae shar nar, Erlirsaer nae shar nar, aqli daeflar mae laer nuijan anr-eu anr-euq tiqjeq pyeuf-a. Maqoe, Erlirsaer maqoe khawf keuv maqgeuf ni. Aerlof-aer aqyuif nyir deuq-or, Surnoeq meuq-eu jawr-eu yaqmiqzaq heughaq, aqyawf aqli par shir lawr khawf ni Miqyaer khawf maqdaeq-a aer lawq. Erlirsaer khawf maqdaeq-a. Aerkhawf aqjeq maqlar nae-aq, Erlirsaer jawrgar caev ghae le nae, Erlirsaer tanqsar ler-euq mae. Erlirsaer khawf ni maq khoerlar nga tiqjawr-aq, aqyawf khawf maqoe laer ardanq bae ngae ghae-euq mae aer lawq. Aerkhawf gyaq yir taef bi ir-awr nae gawqyoeq baf-awr nae, aqyawf ghaq khoertav bafdav naeq-aer nae bidaef lar law laer aernaeq taef mae. Aerkhawf aqyawf miqzaq khoerghaq maqgeuf-a. Maqjan laer maqngar lawq. Aqyawf nae bifnaeq mir Erlirsaer bi keuv le maqoe keuv keuv maqoe laer aer mirnae Erlirsaer oe nae aqyawf-anr sanqpov byanni Erlirsaer khawf ni aqyawf-euq zaq khoerghaq khawqdar nae guiqlanq shar ngae tiqjawr-aq, zaq khoerghaq daeflar laer, par daef of daeflar de laer mawrlar-a lawq. Teu taef-aer maqngeur-eu aqyuif nyir deuq-or, Erlirsaer aqyawf aqli bi of daeflar-eu taef-aer maqngeur-eu. Heugar nar-euq heumyanr maqghae shaq-eu zanq-eu jeq keuvle nga laer yawqgawr yawq khanq yawq jawr-awr laer aernaeq-aer nae bijawr ngae tiqjawr, 7 khof jawr bi-ir de laer aernaeq nae, nar 7 khof jawr nar par of lar ngae tiqjawr-iq, aqyawf-euq jawrduq, aqyawf nymr, aqyawf-euq daema teu aqcawq nae yurgeuf jir-a lawq. Aerkhawf ni yaqmiqzaq ghaq of lar nar sanqpaq uvlanr gar le nae, heugawr guiqlanq huiq-aer nae Erlirsaer awqgawr jawr-a laer boftaq. Heugawr jawr nae hae, heugawr le ngae tiqjawr aqyawf le ghae sheuq-eu nae le mir-aer sanqpaq khoerghaq Erlirsaer naeq-euq mae aer lawq. Hae heughaq ngar lawr ngaq nae guiqlanq shar nae daeflar laer hawr-eu aqbur yaqmiqzaq khoerghaq aernaeq ngae, ngaq-euq nymr ngaq-euq daema aqcawq nae mr geuf jir ngaq le laer aernaeq ngae tiqjawr-aq, Erlirsaer nae-euq teughaq mae laer ngeur mae laer Erlirsaer par aernaeq-euq mir-aer, aqyawf-aer hae, zaq bi ghofdaef lar taef-aer maqngeur. Aqyawf-euq daema aqcawq nae mr-euq 7 khof-eu dawqtawvluf aqyawf-anr byov khof jir-a laer aer-a. Hae heu aqjeq mirnae aqyawf heu guiqlanq za nga nyi deuq. Mirtsaq bifkhof-eu taef maqngeur, nymr bifkhof-eu taef maqngeur. Khoergawr 7 khof mrlaf-euq khoer dawqtawvluf bifkhof laer sanqpaq nae dawq bif nae, yawqjeq navluf zaqmiqzaq heughaq guiqlanq za te. Aqjeq mirnae za-euq ngar laer mawr nar, sheuq-eu nga aer-eu ngar sanq-aer, yawhuiq oeq yaef-aer nae-eu 17 lafkhoer aqyawf-aq Erlirsaer-anr hawqbyawr lawr naeq-aer nae, Erlirsaer cu-awr nae, Erlirsaer loq jeq bif-awr nae, Erlirsaer maqshaq maqyan ni, Ir-eu lar lafkhoer ircaev lar caev ngae bi yaq bijawr bijawr-eu jawrduq jawr-aer bi javle laer aqyawf laer hmq nae laejae-aer nae nuima khawf nae heulof anr-eu mir-aer, khoer baqdanae guiqlanq za laer mawrlar. Teumirnae aqnyir deuq ghaq taqbaq-a lawq. Aqdui Miqyaer tsawrhaq-anr, aqdui nae heughaq ngar laer, Miqyaer tsawrhaq, Miqyaer gar mr tsawrhaq ngar laer, aqdui nuima lof lar nar, cawba-awq, bifnaeq-awq, damq naeq-awq, aqjeq lof ngar bifnaeq-awq, aqdui guiqlanq za mawf nar, haeq heugar mawrlar lawq. Heu baqdanae guiqlanq za-euq nga laer. Teumirnae iqnan aqduimaf-eu daefzir lafkhoer khawf-iq, Miqyaer-euq gar mr gar cawba, Miqyaer gar mr gar bif, Miqyaer damq naeq duq nymr tsov gar aqjeq jeq janr lawr khawf ni-a, yawqngaef maqngeur-a aqnyir deuq. Miqyaer guiqlanq za taef-a. Yawqghaq navluf de, Miqyaer-aq yawqjeq navluf bae-awr nae pyurshuir ngaq-euq ma laer haqgar sanqbof lafkhoer tov boftaq mae lawr. Miqyaer yawqjeq navluf hawr-eu yawmuiq jawrshar dov-eu aqyawf pyurshuir maqlof ngar lawq. Yaqmiq heughaq aqmiq aqbur ghaq nar, aqyawf zaq loq lawr nga. Aqyawf loq jeq aqyawf bif, Miqyaer bifnaeq-euq mae. Iqnan aqdui pyurshuir loq-eu dur, yawmuiq jawrshar dov loq-eu dur, aqgeujeq lof khawf ni Miqyaer hawr mq tsaqler ni, Miqyaer aqdui ha-anr bifnaeq nya mae laer, aqlof ghaq bifmawf mir-a lawq. Teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq zaza-aer, yawmuiq jawrshar dov dov-aer Miqyaer guiqlanq ya yawdaef daef maqkar-eu laer, Miqyaer bosav luf-eu lawq. Yawqha nan-anr guiqlanq ma. Miqlaq khoer.